Pu Chungthang ti danin, Pathienin a rel suol mi chan naw ding a ni ti ding deu thawin an insiem ngaituo chun chu, hieng hi a hei ni a. Chu bakah in khat bu chu an ṭangkai em em a, te nei ta. In khata a poimaw tak hi nu hi a ni tawp el a. Nu a zirin insung hi a ngirin a tlu sawk thei a. Ni. Lai ta dinga bel tlak le insung ta dinga lungsuok khawp ni sien la, in khat nu kha a poimaw tak ti ding a ni a. A bikin anni lem chuan an ni zo la. Chu lai taka, a kum khawm la upa bek lo. Natna dam thei lo na hi mana. A hei. Muola mei le, ka hun ei ṭawngṭaipui a ti tawp in. Ni ro chu. Pathien hun ruot a lo tlung ve a. Chel ruol lovin. Damdawi in ṭha le damdawi in lienhai panpui inla khawm a ṭhahnem tak tak naw ni ti kha ei hei hei ta. Chuleiin chun thina in ei insunga ei hei mikhuol chu ring nekin a mi deng hei nak khawp el a, kei khawm ka nu le ka pa kha ka lo sunin, ka sanghai rila ra ka nauhai ngei khawm pahniin an mi lo thisan a, kum inzawnin nikum hmasa lai khawm. Ei hei hisap vawng a, a takin a hung tlung ngei a chu, a ni meu ei chunga hung tla hin chu chu. Neitu tak, an insung chalaitu tak, hienga muola mei liemsan hi a hei thiem an tak em em a. A damna tieng pang ei hlawsam khawmin Pathien ṭhatna mi lei hnipui seng inla ti ei hei nuom a. Hieng lai project ṭan laiin reform-in a bul sum hmasa tak an la ni. Kei a hung hma khawmin kum khat a lo um ta. Hi a hawm a tawpa chu naupang ama lo enkawl tlei hi an alumni, WhatsApp-a khan ei lo en chu, tam em em an lainat zie le, i condolence message kha tlung nasa khawp el a, vawituk chen hin lai laia pasal nei amani tak a hriet lo khawm an hung zat zat a, lawm a ropui em em a, an rawngbawlna an sinthawna ra a nih a. Kha lai hawma sinthaw el kha ni loin, a bul lo ṭantuhai khan ei kohran thil tum tak, chanchin ṭha puong dar ti kha thupui em em a lak a ni lei khan, chanchin ṭha puong darna thaw nasa em em a, in sinthaw kha inthada phang in ti aw, an ti rak khawpin, Sangthang hieng lai, Bokolia tienghai, Hapzan tienghai, Lamding tienghai, a sak tein sin nang thaw a. Nuhmei pawl hi a bul lo ṭan chuan na hmasa. Kan hang um ve a, hi kan nu le an inthawk a, mi dang lem chu naupang ti tieng la na. Khawmpuihai Churachandpur-a suok vein, sum zawngin Dimapur khawm tlung zak zak khan na. A bul lo ṭantu, an rimtu an ni kha inthawk um em emin ka hriet a. La hung thar peihai le thawktu thar tharhai khawma ei entawn dingin, mi maksan pekin ka hriet a. Vawitukin hma deu khan ka hung suok a, Pu Timunghai nupa an puon an hung thung a. Anni hi a hung hmasa tak an na, anni leia hi, ringtua chanchin ṭha an mi hril dan in kan awi a na, an a hung ti hin kan lungril tawk khawp el a. Lawm a um de aw ka ti a. Lei chun khang a bul lo ṭantu khan lo ni lei khan, inro um zawngin ka hre ta. A bul lo sutu, a lo inrim dawktu, nuhmei pawl ni le, rawngbawlna sak le thlanga tlan dawr dawr kan ni a. A le kan inro um hlein ka hriet a, kohran thil hai a khawm. Chun an natna chungchanga hin, hieng em hi tlung a tiin tiin, operation an hang thaw a. Doctor hai an hang en khan a lo serious ta khawp el a. An natna cancer kha a lo indar lem ta a. A nauhai, Rachel hai unau an ko a. Hieng deuin doctor hai khan an hril a. Beidawng em em a. An hmel khawm ka hmu. Ka hmu ngam naw ti la. Chuong khawp chun an tuorna a ni lem ding a ni a. Khang ang buoipui lo thei lo a, thei tawpa an ri chi le. Khang lai khawm khan hieng tieng an sinthawna hmun project hai lem chu nasa takin a tuor pha ding a na. School hai project hai ni khawm ei lo enkawl ta. Pakhat absent el khawm, a absent el thu khat a nih. Pakhat a hung inhnu khawm hin, administration a buoi ti hi a um a. School institution a harsa em em khang kara khan um hlei thei lovin hi Rachel hai nupa nin chu an buoipui a. Nau dang hai khawm an ni tho, sin nei vawng an na. Chuong hai vela khawm chun ka hril nuom chu, an hotuhai hieng laia lo um hai, thil an ṭha tak nei a, an lo hei ngai thiem pei kha lawm um ka ti a. Kan lawm tak zet a, an hotuhai chunga khawm project rit em em el pakhat an hnul khawm a buoi a. Khang khawpa ei sin natna nei mana April thla thawk khan, April, May, June, July, bo tak khawpin leave amanih, permission amanih khawm um ta lovin, thei tawp suoin a khang khan an ei um a. Chuonga chun hotuhai hriethiemna kan hang dawng pei kha a ropuiin lawm um kan ti em em a nih ti kha ei hril nuom a. Chun a hre taphawt ti lei ti, kohran department le kohran dang dang hai khawmin ṭawngṭaina an thei tawpin in mi san a nih ti kha kan hang hriet a. Lawm um kan ti a. Ni khat lai khan hi a rawi hai, a ching ngai nem hai rawitu tu mani hi a kan an fe a. An kan ni tak khan a lo har khawp el a. Ram tin an hril an biekpui a. Ama khawm hlim hei min tuin chu kan zo an ta e. Ka nauhai khawm puitling ta a. Duthusam angin a sak a tieng ni naw hai sien khawm taksa puitling. Chun kan pa khawm a enkawltu ding kan nauhai an um a. Kei chu kan zo an ta. Kan pa khawm ka ngaituo ta nawh. Ka nauhai khawm ka ngaituo ta nawh, a ti a ta. Lawm um ve, lawm um ma khawm tuna lawm um zo in ka hriet ta. Chuong ṭha takin an mi rawi chu. A zu hmuhai kha pakhat khatin an biekpui a. Ṭha takin an inthla vawng a. Ama chungchang hin chu lawm um ka ti bek bek a. Kan pa ngirhmun ka en a, ka thisan thei naw ni ti ngawi ngawi dam ka ni sien chu. Thu khat a na, chu ni lovin. An pa dam naw enkai ngai. An insung rik tak. Pathien ṭhangpuina zara inzo hi va, hlim hi va, mi maksan ding a nih ti lo hril a nih ti kha. An mi hril a, lawm um ka ti zuol em em a. Chu chu ka hril bawk a nih. A damna ding le an insung ta dinga thei tawpa ṭawngṭai dan mi san hai po po kha lawm um kan ti ta lo cheu a. Kohran dang dang EFCI, ICI ni le Hmar Veng le khaw danga hai chen khawmin in mi heisan a. Amiruokchu Pathien remruot chu tuta fe dan hi ni nga ta, ei hriet thiem naw. Amiruokchu ei hisap ang ro ken naw ni ka zawlpa le a rawihai khawm an hriet thiem ding chu. Kei khawm ka nauhai an hei thi khan, an nauhai la puitling lo deu, thla hni thla thum hnunga zo vel ding dam training an nei a. Hi lai Robert-a nauhai ni le, Delhi-a Puinu nauhai ni le, ka lungril a rik khawp el a, Pathien ka puon a, tieng khan. Amiruokchu Pathien remruot ei fe khen a, ei lo hriet naw zie, thaw thei lo nei naw zie. Pathienin harsatna kha in mi kieng tuk khawpin, an dam laia kan ngaituo nek hman khan ngaituo nuom ta naw lem a. An khawsakna ding kha Pathien a hriet lo. Chu ni ngei ta. A lo chin tak lem a ti ding deu thaw hin phur a hung zang a. Chu lawm um ka ti em em a nih. Chuong chu an ni khawm Pathien zarin Timothy hai unau khawm, an nun taksa puitling rak khawpin lekha tieng khawm graduate hielin a lo hei chawm a. A khel khat chu Pathien malsawmna dawngin a lungngir dawk pei ding a nih. Chun an pa khawm buin ba ngai le ni sien la khawm ṭha takin enkawlin vil velin, a nu na hang ring zo ang hmak khan, an lo enkawl ding a nih ti hi ka lungril bik sa na hmu a, ka lo em a nih. Chun khawtlang lawmin um em em a, hi vawisun ni hai dam Pathien zarin hmun ṭhenkhata chu a pawl pawl ei inlak inkhat a, Diphu-a hin chu chuong chu um lo a na. Unau takin tu pawl khawm ni sien la, ei hei lengpui, ei hei ngai poimaw hai hi a ropui em emin ka hriet a. Diphu hi ieng ang zingin fe pei sien la, khaw inhnar um ni la ni pei ding a nih ti hi ka hei chah nuom a. Chun ringnawhai laia um ei na, a bul lo ṭantuhaiin missionary an ta, WMS khawm hi a phuoktu laia la ṭhang ni ka hriet a, ṭhangtu lo, a bul ṭantu lo. Tang khan nuhmei pawl le khawm ti naw am a nih, ei thiltum hi hmang rawh ei ti ti hielin Missionary Society siemin nuhmei pawl hma an dawm a. Diphu-a hmun an inchawk hmasa tak khawm hi nuhmei pawl hai inchawk. An chawk khawm a hmasa pawl hai chu an ṭhang lo. Lawm ka ti em em a. Ei rawngbawlna ra hai hi vawituk chen hin an naupang enkawlhai, an studenthai, hluihai, an be ta, an lam be ta, ama zar, ama zar an tihai dam a ropui ka ti. Chun, chu hmingin hieng hi lai um a. Ama ka ran bang naw ta hril an hril ka ti chu. Ka thi ni chu vai a sing tel an chang ti ni ta. A ti ta. A ti tak tak lem chu ka hre naw. A ti tak tak khom ka ring a. Vai sing tel lai khom bawl an na. State hran hran 25 vela missionary an ṭum ta. Kohran khom a sang tel. Hmun ṭhenkhata ṭha hring em em Nepal rama hai da. A san chu a hmangaitu ni ti khan hre ta. A thi ni hin a sing tel a nei sak ding chu a ropui. Ka ti em a nih. Chuleiin chun Thangtu lo, a ruolhai, a bula lo ṭanpuihai, pu pha ka naw sien la. A bikin Churachandpur area hai, Parbung le Tlangram hai, lungril takin an lo sun em em ka ring. Bul lo ṭantu ni leiin. Chu chu ṭhangtharhai, thawktu thar tharhai, thawktu nuhmei thar tharhai hin enkawl inla. Bawl inla. An hun thaw inla. Chu ka hril sa bawk a nih. Le, hril nuom a tam khawp el a. Ka hril hmai khawm ning nung a ti e. Chu pu dung hril na ting bang ka ta. Tuta ka zawlpan a hril tak, a famkim le a, a hril ṭha lo kha um thei chu. Zuk hril sak dik ka ti chu lawmthu tawi te ka zuk hril naw. Guwahati-a thla li er awr kha in a um a. Taka kan um chu. A tawi khawp el a. Zo. An hang a zo khan sum in kha. Kha lai khan hi ka buai chang a ro. In naw. Tia. Mi na hlu lai. An luk rawk char a man eng lai a man kha ka zuk fe naw. A room hnial khawm lo eng a, mi poi ka ta ne pahni kha. An min rawk pek tawp a. A seng, a seng naw chu hril. Chu naw khawm chu. A dang tam ṭhahnem ngaiin. Thaw ding tak a na kan vak theina tia chu. Dam naw pum khawm an la hung. Ka na ṭawngṭai ṭawk ṭawkin an la hung a, ka zawt ta a. Chu bakah hi Baby in, Pathien lunginsietna zar chauh. Buoina le harsatna um ṭhak lo an intuor a free. A thlawnin. Lawmum em em a, Pathien zar chauh a nia. Mihriemin hmangaina le zawlin hmangaina a thakin ka hre naw. An hlan tawp a. A dam deuin kan um a. Chun kan zu um sung a. Thlai sungna ding bur le bel. Zalna ding ni le iengkim hai. Mi lo buotsai pektu. Fam ta Reverend Ruolneikhuma naupa Michael Bank of manager pa le an um mai. A rengin inchawk ngai ṭhak lovin. Kan bur le bel keini tuta kan nei mek a man man. An mi lo inhmang tir kan lawm em em a. Pathien an thawk naw chen hieng ang um thei lo. Chun zani dar 12 le minute 12 khan a mi boral san a. Guwahati khan LCD Hospital khan a, eini mi Hmar khu dam dam khawm an lo tam khawp el a, an hung ruk tu a. Kohran dang danga mi, a khaw sunga a fellowship ti ni le, mimal mal ni le, association dang dang a tam a tam an lo khawm an ni. Ṭawngṭaina pastor khawm an hung deu deu. Phone a tuamna khawm kha an hung chawi seng a. Ropui em em. Pathien zara Pathien hi ei lo nei hi a lo ṭha de aw ti ka ngaituo a. A mi suklawm zuol a khawm chun kuoma lawmthu ka zuk hril a ni. Chun eini lai a hung a, Tete Mawi kan ta, ka tunu. MSc nursing kan ta nan pek zo em em a. Hospital ni le, in ni le, saline khai mana eng eng tawk ama an mawphur vawng a. Thaw ding engkim kha thaw, hi chu chu, hi chu chu, a ṭha, a ṭha naw ni ti kha en vawng ve le. Ama, a mi buoipui a. Hi lai chen lang thak tlung naw a. Ama chauh a nu, a sunghai hrim hrim chu ṭhahnem ngaiin an lo ṭhangpui nasa em em a, chung khawm lawmthu ka zuk hril a. A tawp taka dingin lekha khan an ziek a, kan zuk fe dan le damdawi dan kha ei program khan nei tiem sengin ta kha chu kan hril sak ta naw ding a na. Pathien zarin dam beisei, ṭhahnem ngai taka ruol le pai, u le nau ṭhangpuina zarin, sum le pai khawm ngaituoin, dam ngei ngei ding beiseina neia thawin, ei puraka ṭawngṭaina ei thei tawp. Ana chu san dawk thei an ṭha. Kei ka ṭawngṭaina ka zuk hril bak naw a. Ka ṭawngṭaina chun doctor thiem tak, a thiem ta ringawt hai khawm ka thaw thei ta naw e, an ti pha pha Lalpa. Chu chun nang i ṭhang i ta damna i pek ding ka ta, ka ṭawngṭai a. Ka zuk ṭawngṭai chu vei khat chau khawm an ti a tawp ti ka ni a. A sunga a pawm, a tumor ei ti na, a tawp a na. A lawm. Damna mi pek an ti. Hung tho har ta, a ke ta, ka zawr pan, chunga le, a ruol han an ti hung lai, Inrinni khan. A hril bang an biekpui bang kha, a dam an ti, a ti ta bang kha. A va lawm lawm a. Aw, zing naw hai chu ka ti thei ding na. Kang ti zing lai kha. Pathien mi dawmna hi a mak khawp el a. A dam an ta e ka ti kha. A taksa dang kha. Pathien chun a mi lo uksak pek chang naw lo. A taksa kha keinin thi tia ka man dam. A taksa hi, a taksa hi laia an bawk le, a na ngawi ngawi. A um ta naw lo. Chu chu a mi dawmna. Dam a khawm thi nawk dinga dam ni lo ve. Thi ta lo dinga kumkhuoa damna Lalpa a nei. Ka lawm bek bek. Chu ka lawm bek bek ni le ama chu thei pang. Mi ngaituo naw ro. Mi buoipui, mi buoipui ta naw ro. Doctor hai ko ka ring la. Mi ring sai se lai ti ti. Ama hril chu taksa chu hril zo ta naw ding a nih a ti kha chu. Keini chu ana chu ka thla kuoma ka et ding a ti. Kei hi mi hmu rim naw. A mi hmu phawt chang. Ka nauhai khawm hung hai sien la. Lungril sawt ngawi ngawi ang um a nih, hung ro hai sien la, hung ro la. A mi kei chu ka ta ka. Chu ka le an ro. Ta, kuman ka. Ama an ka. Oi na hin ka dam a. Ka dam hi ma ta pu. Heng. Dam an ni khawm, taksa dam ta. An lo sawn tho. Ka chun sawn naw te, ni kan ni ma. A mi lo maksan le ta le. Kha lei khan mihriemin ei thaw ding po pui, ei thaw ding tak chu Pathien suk ropui le ama chawimawi ding khat. Ama chu Pathien a suk ropui. A fena ding hi, Cancer kan pai ti. Ka Pathien a min thar ti. Ka thi naw chun ka hmu thei naw ni. Amen. Ka suk. Ka lungril ka mitthli. Ana chu sum ma ina. Pathien ama chu. Amen. Chun mu hi ngai. Ko in chu ma that takin lo chu ka hril che a. Ei chu ma ye zo lai, ei ma ye ka lei ta. A ta. A ta ma, ta min lo. Kan ngaituo in. Keini kan inrinna le, annawleh keini kan ithawhai han puk chun, hmangaina hi a rapthlak em em kan ti ngai, hmangaina. O ko, Pathien hming reng puk lo chu kan ta. Vawisuna, lung em em kha kan hmangai a, hmangaina, o ko, malsawm raw se cheu. Thil khawm tam tak um a, thil nuom khawm kan lak sawt ta, ko chu lo hi. Ka lo khawp el. Le, in hruoitu tein ei zuk ngaithlak a, an hrilhai ka hre ngei ta. Hruoituhaiin ei ṭawngṭaina subject ding, intik lai, kan ei thei naw ding ti ei zuk tel sa ni sien la. Tuhin puhai ei ko tum ei ta. Puhai ei ko hmain organization le department hi 12 vel an um a, tam ve khawp el a. Hun hmang kha thei tum seng ei ta ti chu ei zuk puong sien la. Puhai ko zo charin RPC, NEI headquarter le Government High School le Hebron Home, Hebron Local Church ti hai kha ei zuk ko zo pei ding a nih. Tuhin puhai ei hei ko ni raw se. Hun a tawi thei ang takin hmang tum ka ta. Ka lo hmang sei deu a ni khawma, inhriethiemna bawma in hre dingin kan ngen hmasa cheu ni raw se. Kei ka hung ngir thil pathum thaw dinga hung ka nia. Thil pathum a ruola ka thaw nuomna san chu hun hi ka hmang rawl kan lau a, chun ka thaw dinghai hi midang dang hung ngir hai sien la, minute 5 lo ding khan minute 30 hung zo pal an ti lau um bawk a. Chuleiin chun ken vawi khatin thil pathum kan thaw ding a nih. Hun hmasa taka, kei ka hun hmasa taka Khawbung Laibung Panam aiawin thil hang hril ka nuom a. Kan farnu Pi Thangtuzo hi a pasal dinghai nan du le a ni ti chu tuta thu ei ngaithlak hai an thawk khan hriet thei lo um a, keini chu kan hriet sa vawng a nia. An chunga hin kan lungawi em em el a. Chun ama hi mi vangnei tak a ni ti hi kan hriet chieng a, chun hi a vangnei a nia. Khawvel a hun hmang sung inhawi takin a hun liemhai hmangaina chi tinreng dawngin, malsawmna chi tinreng dawngin a hmang a. Chu chau chu ni lovin Pathien hring neitu indik tak a ni ti hi kan farnu hi kan hriet chieng a. Hospital-a um laia a ṭawngbau suokhai, a nun tirangkhai, a um danhai, khawlai dungchawng le thulakna ring um tak taka kan dawnghai a inthawkin a ropui hi kan ti a, Pathien hring neituhai an ropui chungchuong bik a ni ti hi ama hin suklangin a um zuol a, kan farnu hi kan sungin kan inpam lai zingin vawisuna a van kai nia hun hmang thei dinga kan ropui kan ti em em el a nih. Kan farnu a chunga Khawbung Laibung Panamin kan thaw thei sun a tawpna taka dingin hang puonin hang puong kan nuom a. Khawbung Laibung Panama inthawkin vawisunin mi tam tak hung hai sien la khawm upa tieng pang deuhai hung ko suok ka cheu a, hung suok inla, ei farnu hi puonin ei hang tuom ding a nih. Pu Rallintawn Khawbung, Pu L Darngawn, Pu Chunga Ringsete, a um maw, aw, Pu L Darngawn le Pu Chunga Ringsete khawm kan hung suok pek sien. Pu Chunga Ringsete, Pu L Darngawn le Pu Rallintawn. Kan farnu an hmangai em em el, ama chunga kan thil thaw thei tawpna tak kan hung thaw ding a nih. Chu puon saw, puon mi hang khum ei ta, Khawbung Laibung Panama ei thaw ding, hang thaw ding a nih. Rallintawn, Pu Chunga Ringsete, Darngawn, mi lo zun chung pek nawk ta inla. Le, hma tieng hang fe pei ei tih. Haflong tienga inthawkin Pi Hmangaiin nakie khan a hung call a. Tuomna puon ama hmingin mi lo tuom pek ve dingin a hung ngen a. Chu chu ka nu Pi Zamanthling khan Pi Hmangai Haflonga inthawk a hmingin mi hung tuom pek sien. Pi Zamanthling Khawbung, Pi Hmangai Haflonga inthawkin ama hmingin Pi Thangtuzo hung la tuom nuom a. Chu chu hril nuom a nei a nih. Hmangai hi tuta a thinu U Thangalova nu a nih, a upa naunu. Aw, hma tieng hang fe pei ei tih. Thil pathum a ruolin ka hung thaw ding ka ti ka pan chu ka zo ta, tawpna taka dingin. Pi Thangtuzo hi Pangamte a nih a. A puhai chu Ringsete hai an na. Keini changa chu ama hi Pangamte na kan ni ding a hung ni ta a. Ka pa lam lai khan Ka pa dam lai khan, kei chun Nu Thang ka ti hlak a, kan ni ding a ni lai zingin. Nu Thang le ka pa inpawl dan hai hi ropui ka ti thei khawp el a, an inhmangai thei em em el a, ka pa hin a duot thei khawp el a. Ka pa in a duot zie, a ngaina zie chu. Ka pa hospital-a, hospital lien le Delhi-a pan dinga kan insiem lai khan, upa hai khawmin ṭawngṭaina chu an neipui hlak ngei a. Amiruokchu a tunun a ṭawngṭaina kha a nghak hla ngawi ngawi a. Zinga hin Guwahati tieng panin flight man dinga suok ding kha a ni a. Voituk hin, voituk ang hin an cha mawl mawl a, ka pa khan a tunu hi ṭawngṭaina mi hung nei pek a ti a. A ṭawngṭaina kha a zuk beisei ngawi ngawi el a ni chu. A hung ṭawngṭai pek a, hadam deuin a tunu ṭawngṭai pek kha chu ringin doctor pan dingin a fe hlak a ni a. Kan tunu vawisuna hienga um hel hi poi kan ti em em el a, poi kan ti lai zingin kan lawmpui a. Thina hi van kawt mi hawng pektu a ni a. Mihriemin ei paltlang ding, ei paltlang ngei ngei ding thil pakhat a ni a, amain vawisun hin a hang thaw suok a. Mi tam tak chun thina an paltlang hnungin chan ṭha lo an chang a, ama chu chan ṭha a chang ding a nih ti hi a pu hai kan hril chieng a. Ropui kan ti, kan lawm em em el a. Pu Zu ei ti hlak a, ei hnam dan chun pu haiin an tu hai an thi pha Pu Zu buotsaiin lukawm hai inkawmtirna hun an hmang hlak a. Ei hnam dan chun nuhmeiin lukawm an kawm ngai naw a. Chuleiin chun keini a pu hai chun kan tunu Pi Thangtuzo hi lukawm ni loin Thangsuo puonin kan hang tuom nuom a. Chu tuomna chu ka nu le hung hmang kan ta, kan hmang zo phat phat le ei thaw dan pangngaiin, Hmar hnama ei fe dan pangngaiin Pu Zu kan hung sem ding a ni a. Puon inkhumna kan nei ṭan, Pu Zu an hung sem ta zing a saw, ka lo hmu tawl naw a. Tuta an sem hi thingpui pangngai ni loin Pu Zu a nih ti kha mi hre pek a, mi lo dawn pek seng dingin kan hung fiel cheu a nih. Tuhin kan tunu puon inkhumna nei kan ta, ka nu le kan hung zo ding a nih, ka lawm e. Le, hun hma tieng hei fe pei tum ei ta. RPC headquarter tienga inthokin hun hei pek ei ta, ba tieng hei fe pei tum ei ti, headquarter RPC tieng. RPC General Headquarter Secretary aia inthokin thu ei hmu angin kan ai lo hang awl ro an tia, an ai awl ro hlei inla khawm, chana a thut leiin thawktu ditsak bik zuol hai kuoma an thi nia, Thangsuo puon inkhumna kan hung nei ding a. A sinthawna hi 1994-a inthokin 2015 chen matron sin ringum takin a thaw ti hi RPC General Headquarter an hmai naw a. Hriet khawm a hriet a, chu ding chun a sunzie suklangna ding le rawngbawltu ṭha tak a nih. Mi tinin hre hai sien la a nuom lei. Reverend Lalbiakmawi le Thangsuo puon RPC General Headquarter hmingin lo inkhum ro an hung tia. Chu hun chu Reverend Lalbiakmawi mi hang Thangsuo puon van khum pek el sien ṭha a ti. Palina chen. Chun Covenant Higher Secondary School Principal-a inthokin ngenna ka hmu angin Thangsuo puon sikul hminga lo inkhum dinga ti angin. Thangsuo puon ka hang inhlan ni sien la. Chun, nakie taka ka hang hril angin ama headquarter chau ni loin hi lai hmuna hin kum tam tak matron sin a thaw kha, naupang chawmna lo tawp der ta sien la khawm, thei ang anga an rawngbawlna sunzawmin, chu sunzawmna sin chu kei khawm chu lai hmuna chun ka ṭhang ve a. Thawktu a umhai hang inko an tak ding leiin kan ngaihluzie suklangna le, chun ama naunu ngei hang ti ngei ti Rachel Elizabeth khawm taka la thawk zing a nih a. Kan sunpuizie suklangnain hi Thangsuopuon a ruolin pahni Sikula le Hebron Home-a mi kan inhlan el ni sien ṭhang an tih. Chun Hebron Local Church Committee-in mithi a nei huna a lo thaw dan angin, vawisun ni hin Hebron Local Church chun i Thangtuozo thingpuia ralna kan hung nei ve a hang ti ka tih. Tua sem kha Pu Zu ni chun chu a next-a sem nawk ding kha kohran ralna hung ni la tih. Hi lai hi a ruol ruol hi hung thaw thuk a, a ṭha vawng a. Chu chu Hebron Local-in a sunpui, a sun le a ngaihlutna suklangnain kohran mipui aiawin ka hang puong ni raw se, ka lawm e Pu Conductor. Le tutan sem lai kha Pu Zu ni ti kha i hang puong nawk nawk a, chu zoa a next-a ding chu a kohran neitu Hebron RPC hai an nih. Tuhin Assam Mission Field hei ko ei ta, chu zoa WMS Hebron mi lo ding pek nawk hai ti. Hi Assam Mission Field RPC a nia, in puon inkhumna kan hei nei nuom a. Vawisuna hi ei umna compound le biekin ei hmuhai, hi laia ei hmuhai hrim hrim hi annihai hmalakna a ni leiin, tuta ei sun mek le Reverend F L Songa hai hmalakna a ni leiin ropui ti em em a, thil ropui tak thaw pek ei nuom a chu, ei theina a phak naw leiin ngainatna puon kan hung khum ding a na. Chu chu Upa Henry, Assam Field Mission Committee Chairman, sien la, chun Pu Timung le mi hang khum pek hai sien la, Assam Mission Field hmingin. Chun hi an min khum pek zo char le, keini kan sungkuo tin la kan nupa in, tuhin Assam Mission Field hin anni rawngbawlna sungzawmin Field Superintendent ka um a, keini sungkuo hming khawmin kan nupa in khum kan ta. Chu hun kan lak zo hin Karbi Local-in hun an hung lak ding a na. Hung sungzawm nghal hai sien la, Local Secretary le Chairman. Kan hun hmang lai nghal, kan hei zo vawng ding tina ni chu. Tuhin, kan nu khan puon Thangsuopuon hung chawi sien la, kan nupa hin khumna nei kan ta. Chun Karbi Local-in hung lak an ta chu chu, kan hun kan hmang zo nan pei ding. Tutan inkhum zo char kha Karbi Local. Ya, tuhin Hebron WMS hei ko ei ta, ei ko zo charin Pi Thangtuozo a zuorpuihai mi lo ding pek ro hai se. Tuhin Hebron WMS. Keini RPC WMS hmai pawl hai. Kan tuorna a, kei kan nei chuong a. Chuleiin vawisun hin ka kan hmangai zie le kan lainat zie kan inentirna dingin thilpek kan hung nei ding a na. Tuhin an pa Pu F L Songa kuta hung inhlan ka ta, chu chu kan hun kan hmang zo ni raw se. Tuhin, zuorpuihai. Le vawisun ni hin kan zuorpuinu Pi Thangtuophei kan inpan, kan inro em em el a. Inro hle inla khawm thaw thei ei ni naw a hi. Mihriem ta ding khat thi ruot a ni angin, Pathien remruotna hi dang ruol a ni naw a hi. Mihriemin thuneina le khawm ei nei naw zie ei hei hmu a. Amen. Kan inro em em el a, keini a zuorpuihai hin. Mizo hla phuoktu chun a, ngai loin an leng ram thienghlima, kir an rel naw, an fe liem pei. Hnu hi hnusawn ram a lo nih, a lo ti angin. Hi khawvel hi sawn ram famkim lona khawvel. Ei kum hlun ding a ni naw zie ei hei hmu a, chuleiin vawisun ni hin mual a mi lo liemsan ta a, hi khawvel fe thlengin van Jerusalem, ram ropui tieng, chungtieng ram, van khawpui mawia a mi lo inlawisanna thua hin, poi ei ti a, inpam hle inla khawm hi ei hei inthla liem el ding a ni ta a. Chuleiin vawisun ni hin, keini Khawbung Laibung a zuorhai hin, kan hmangai zie le, kan hlutsak zie le, kan inpam zie le, kan suonpui zie kan hei suklangna in, Thangtu puon hei inkhum kan nuom a. Le a rawngbawlna ei lo ngaithlak ta angin, hieng lai thu hi Children's Home-a matron sinhai lo thaw rawngbawlin, pension raka rawngbawlin a lo hei um a, chuleiin Thanga suo tak zetin ei hei hriet a, chuleiin Thangsu puon ngei tuhin a zuorpuihai inkhumna kan hei nei ding a ni a. Pi Chingngainem le Pi Varmawi hung suok hai sien la, kan pathumin hei inkhumna ni. Le tuhin zuorpuihai an zo char hin Hebron RPC Naupang Sunday School le KTP. Chu zoa PWMA Presbyterian WMS tieng hei ko nawk tum ei ta. Tuhin hi an zo char hin Naupang Sunday School le ei hei ko zawm nawk raw se. Aw, vawisun Pi Thangtuzo a thina le inzawm hin, keini Naupang Sunday School Hebron hai khawmin a ralna tlawmte hei thaw ve inla kan ti a. Chu chu Secretary Pi Nehemia kha hung pek sien. Chu chun ṭhalai khawm kha kan hei thaw zawm, a pasal Reverend F L Songa, ni sukin kan pek sien. Chun ṭhalai tieng pang khawm kha Secretary Roland, Tlangval Roland Rangchal kha um a maw. A um remchang naw ning a ta, keiin inhlan el ka ta, chu chun kan hun kan hmang zo ding ni raw se. Tuhin PWS. Le, an lo be organization dang hei lut tum ei ta. Kaha ka ti, Home Alumni. Home Alumni kha hei ko tum ei ti tuhin. Chu zoa kaha mi lo ding pek hai sien la. Alum. haiin vawisun ni hin kan nu Aunty Thangtuozo hi kan tuorna em em a. Hun lo taka hienga muola mi lo liemsan el hi poi kan ti a, kan tuorna em em a. Chuleiin chun vawisun hin Hebron Children Home alumni hi lai hmuna umhai, ei umna hmun senga lo ngir ei ta. Ama ei inza ei inentirna le ei lainatna hai ei inentirna, ei hmangaina zie inentirna dingin ei umna hmun senga inthokin lo ngir ei ta. Kan hun hung hmang ding hi a lo sei met khawma in mi hrietthiem ka nei nuom a, a san chu Saikot Home alumni hai inthok khawma kan hung lak nghal ding a ni leiin. Le vawisun nia Aunty Thangtuozoin muola mi lo liemsanna thua hin, anni a dam naw kan hriet a inthokin harsa kan ti a, keini khawma kan ṭawngṭaina hai hai kan lo hriet a. Group-a hai chanchin inthehdarin hun kan lo hmang a, kan ṭawngṭaina hai iengkimin kan lo hriet a. Amiruokchu Pathien remruot a hung tlung hi ei hril thei naw a. Mihriemin ei dang thei naw leiin vawisun hun hieng hi ei tlung a nih a. Kan lainat zie le kan hmangai zie hai kan inentirna a tawpna tak a hung ni ding a ni tak leiin, hun kan lo hmang sawt met a ni khawma in mi lo hrietthiem ding khan ṭhuoituhai ei ngen cheu a nih. Hebron Children Home Alumni Association po po hmingin hun hmang kan ta. Chu chu zoa Saikot Home Alumni hmingin hun hmang nawk kan ta. Chun mimal hi Children Home Aunty Thangtuozoin a lo enkawl lien hai, hmun dang danga um pastor dam, a naw leh missionary sinthawa ram danga um hai, chun inchukna lei sinthawna leia hmun danga um hung thei naw haiin an ṭawngbau hun sa hai khawm hlawm a zawngin tarlangna kan hung nei ding a ni nih. Le tuhin Hebron Children Home Alumni hmingin thil inhlan kan nuom a. Keini ta ding chun thang a suo em em a, a nauhai enkawlhai tuta ngir chen hai khawmin sinthawna nei le, chuongchun mani a khada ki a ngir thei a, fak le dawn zawng thei khawp hiel a, Pathien a inthoka hmangaina indik tak neia mi lo enkawlna zara hieng chen kan phak a nih ti hi kan hriet, kan tuorna em em a, hienga a mi zuk um pek el hi. Chuleiin chun a thang suo zie kan hrietin, puon thang suo puon a inkhum lo thei loin kan ngai leiin, puon zuk inkhum kan ta, chu zoa. Chu ding chun Fini, Nehemi hai le Rosanglien hai ka hung pei lai dingin. Chun mimala puon inkhum dinga hung chawi hai khawm kha a ruolin hung nghal inla, hi dingin. Alumni member room hai khan hung zui inla hi dingin, Aunty a ruok ei hmu tawpna, a hmel ei hmu tawpna khawm hung ni ding a ni tak leiin. Le tuhin thang suo puon inkhumna le nei ta. A hmasa tak tuta kan hung inkhum hi Hebron Children Home Alumni hmingin kan hung inkhum a nih a. Chu chu zoa Pu Lalramhlun hai family-in inkhum an nuom bawk a, anni khawma hung inkhum ve an ta. Chu chun Rebeki, chu zoa Karni-in hung inkhum. Chun Hebron Children Home alumni hmingin tuta hung inkhum ding hai hi Pu Fini hai family an nih a, anni khawm hin an ngai em em a, an chin an thoka lo enkawltu an ni leiin, Le chu zoa Pastor Rosanglien hai nupa. Pastor Rosanglien hai nupa an inkhum zo hin Pastor Lalsandam Khawbung hai nupa khawma inkhum an nuom ve a. Chu chu anni hi Churachandpur saw tlang ram tieng Taithua um an nih a. A chanchin a hriet hin anni hi Taithua um an nih a, network an nei ṭha naw leiin network umna hmuna a tlan veng veng a, ram hnuoia inthawkin a hung phone a. Chuong chu khang chu thil ri ka lo hriet leiin lunginsiet takin ka aiin mi lo thaw pek ro a ti a. Chini hai nupain Lalsandam hai nupa aiin an hung inkhum ding a nih. Chu zoa Saikot Home alumni hai. Saikot Home alumni member hi lai hin Pu Ropan kha a um a maw? Vawisun hin a hmel. Aw, Pu Ropan kha hung suok pek sien la. Pu Ropan le Pi, tlangval dip khat mi zuk khum pek hai sien la. Hebron Children Home Saikot alumni hminga. An tuorna zie hai, an ngaina zie hai le an thlakthla zie hai, message hai um khawm um a, chu hai chu na kei pha le ei hung suklang ding ni sien la. Chun Hebron Children Home Alumni Association-in puon Thangsuo puona inkhum el chu tiin hmun tin ram tina um hai, a ṭhen Canada-a um dam, chuongchun Haflong tlanga dam, Mizoram tienga um hai, Manipur tienga um hai le foreign country-a lo lut khawm iemani zat an lo um tawl ta. Khang ang khan contribution hlawm ti ti, condolence ti kan thaw ve a, anni hai khawma hung nuom an, an hung nuom khawp el a, vawisun hun hai. Ei hun last-na ding khawm an ta ti ang hielin ngaiin hun hai an hung hmang nuom, amiruokchu ei ti ang khan an tiin thang a lo suo, keini ta dinga a mi lo enkawlna hai, Pathien thu le thil iengkima Pathien inthawka hmangaina indik tak neia a mi lo enkawlna hai ra suokin hmun tin ram tina hieng infak le dawn zawng le thei le, chuongchun family indin theiin kan hei um a. Chu chu lai zing chun hmun tin ram tina fak le dawn zawng ei ni tak leiin ei kar hai a hung hla ti ang takin, hieng hun hai hi ei hung bawzui ngai thei ta naw leiin pawi kan ti a, amiruokchu hieng hai hi anni zara kan hlawtlingna a nih, Pathien le anni zara malsawmna kan dawngna a nih ti hi ei hei puong nuom a. Chuleiin zawm chun Hebron Children Home Alumni Association-in vawisun hin Thangsuo puona inkhum chau ni loin tangka sum khawm ei thei ang angin thaw ngei ei tiu tiin kan hei deng khawm a. Chua kan hung lak khawm zat chu tam naw sien la khawm 24,400 kan hmu suok phak a. Chu chu vawisun hin ei inhlan kan ta, tu chena kan hmu chen chu hi po hi a nih a, amiruokchu tuhin online-a GPay-a inthawn a ni leiin a ṭhenin lo thawn zing a, network ṭhat nawna hmuna um hai dam an um a, khang hai khawm khan a kei pha pha dan le ei la hung belsa pei ding ni sien la. Le tuhin hotupa Fini in Uncle Reverend F L Songa zuk inhlan sien la. Le kha kha a Hebron Children Home Alumni Association-in hun kan hung hmang thei chu ni sien la. Chun alumni hai kha mi lo van ṭhung pek inla. Saikot Home Alumni Association-in message an hung thawn a, message tiemlangna la zuk nei ka ta, chu chun hi ka tiemlang zoa ka hun ka hmang zona ni. Naupangte kan ni laia inthoka hmangai taka mi lo enkawl a, lampui indik mi kawkhmutu Uncle Reverend F L Songa, an nu Aunty Thangtuzo. Eini mihriemin hun ti naw tle inla khawm, ei Pathien in hun a ti hun taka a kuom tieng a mi pek hi, keini Children Home Saikot alumni chun kan thlak hlain inro um kan ti hle a. Vawisunin a ruong bula hung umin sunna hun hmang thei naw unlang khawm, kan ngainat zie, kan thlak hla zie le kan ta dinga thang a suo tak zet a nih ti suklang neiin a sakruong hi Thangsuo puonin kan hung inkhum a nih, a ti ta. Saikot Home Alumni Association hminga Thangsuo puon inkhum tak a nih. Uncle, thina hi mihriem inhnem thei ruol lo ti hre zing tumin ei Lalpa Pathienin i hma thu thuin pei sien la, umpui pei sien la che ti hi kan ṭawngṭaina a ni nih. Chu Saikot Home Alumni Association hai message a ni nih. Le chu bo chu kan hun kan hung hmang thei in raw se, lawm e. Le, alumni hai, a tawpa takin lo lawm a umin ropuia in thilpekna Lalpan a let tam takin malsawm raw se cheu, lawmin um taluo. Le tuhin ka ha ei ko ei tu. Hmar Association hai sunna program lawm ti kan nei ṭul a. Hi formality a la ni naw a. Dan a ranin member laia mi hi sunna ei pek deu tak tak a. Amiruokchu vawisuna ei ṭulna san chu hi hi a nih. Reverend F L Songa hi ei ni laia ei society dintu, ei hotu laia mi a poimaw tak a nih. Te zinga hung ngei kan nih. Physical-a hril ngai lova zuk en khawm i saphaiin nupa inkar is a better half tiin ei ko deu tak a. Anni inkar ruok chu a better half nekin a tam lem a. Ei hotupa hi kum sawt tak hnam ram ro, Pathien ro, hi an rawngbawlna po po hi an nu hin i spoon feeding-a thaw a, keihuoia naupang chawma chawm a lo keihuoina chu lai chun a thi ni hi ama nupa inṭhe ang a la chau, di chawng ro khan dek a ropui ni khan. I an lo lai na ya um ni khan. Hi hnam ṭhuoina, hnam rorel dinga hi constitution, Hmar Association constitution ni siem hai po po hi an ei siempui thung na chu a nuhmei lei hin ei thaw theina ruok chu ni. Ama ei lo chan hi a ha chun i hre zingin a tuorpuina in puon dum i mi, Thangsuo puon kan ni lovin puon dum inkhumin kan hung lo hmang a zo a sa. Pu Vice President Pu Rorelzama kan pahni khum kan ta, kan pahni kan ta. Le hun pahni a la um a. Nakie khan puhai thingpui ei lo sem ta, ei lo dawn ta. Tuhin a kohran tieng ralna thingpui kha sem thei zing an ta ti chu a nunghakhai ei zuk puong ni sien la. Tuhin pahni la um a, Pu Zarmawi le Pu Rongun Hmarveng. Pu Rongun Hmar Veng zuk ko ei ta, ei ko zo chara Pu Darmawi hung sien la, chu zo tieng Pathien thuhril ngaithlakna ei hei nei ding a nih. Pu Rongun Hmar Veng. Awle, vawisun hin hi lai ka pi thina chungchang hi zat inkhawm thei Pathienin ei hringnahai mi phawt sei pek a. A hmasa takin ei Pathien chu inpakin um sien la. Chun kei khawm hi ka pu Song hi ka sanghawng fatu a nih a. Chuleiin chun ka va fe chang ka pi hin a lo lawm thei a, ana chun ni hi ei hriet angin hi ka pu hi ka pi hin a sawmbawl tak tak a nih leiin venga thingpui kan hung indawm thei naw ding a na, chuleiin chun tiin chini inchawkna ding paisa mi pek a, beihai le chuong ang chun a mi lo thaw pek hlak a nih a ka pi hin. Chuleiin chun vawisun ni ka hung chun an in ka zuk en khawm khan ama ruong zala chu ni dang ang khan ta naw a, amiruokchu ei Pathien thu ei hmu a. Mihriemhai hi hun sawt naw tia ding chauha Pathien mi siem ei na, a dam sawt pawl khawm kum 80 a ti a. Chu lai chun vawisun ni hin hi ka pi thina hin a mi suklawmtu tak chu Pathien ram hlu dinga an zo sa a, Pathien a tuok ti chanchin ka hrietin ka lawm bek bek a. Chu chu ka lawmna sukzuoltu a nih. Vawisun ni hin chi tia zuk hril lang, eini laia vawisuna tlan khawm po po hai Pathien hmaa en tuok che ding am, ban phar ngam um ei ti, iengzam um ei ta. Isu Krista hmel hmu ngei ka ti tia, Jerusalem thara fe ngei ka ti ti ngam, ban phar ngam iengzam ei um ding. Chu chu ei poimaw tak a nih tuhin chu. Tirko Paula chun ta dingin hring hi Krista a na, thi khawm hlawkna ni maw ti. A thi khawmin buoi ding um ta lova, Pathien kuoma chawl ding. Chuleiin chun vawisun ni hi laia hungtuhai kan zah nuom tak cheu chu Korinth khatna bung 4 chang bula chun, keini rawi Krista rawngbawltu le Pathien thuruk enkawl min mi ngai raw hai se. Enkawltu chu mi ring um a ngai a nih a ti hi. Chu chu ka lungrila hung inlang leiin ka zuk ti la nia, kei ka pi ni bawk a, kan zak chuong naw a. A zat ka sanghawng ka pu hin khi tieng pat pui hmun ka pu hai kuoma khawm a hril a, ai tak i pu Song lo pe hmun ta. Chuleiin chun ka pi na ka sanghawng, ka pu hin a pa ka ni leiin kan zak naw a, minute 5 khawm lo lang pui ka ti chuong naw. Kei khawm ta ni kan lo rik khan a. Chun mi laia um thei bek bek kan aw leiin kei khawm ta na khan ka hung naw nasa. Zana ka hung naw nasa. Zana ka hung naw nasa chu chu chun, chuleiin chun. Vawisun hin ka pi chunga kei khawm puonhai lan khum thei tia. A ni ei sien hi Pathienin ka hringna mi hla pek a, amiruokchu eini lai a taksa la khawm a thlarau chung tieng a lo ta lei. Chuleiin chun keini khawm kan hmangai zie le kan ngaihlut zie entirnain i Thangsuo puon hung inkhum kan ta, i thlan inla kan pahniin hung inkhum kan ta, chu chu ka hun ka hmang zo ni raw se. Le, tuhin Pu Zarmawi kei ko. Vawisun a, ko ni na san tak chu. Khawm intel thei, a hranpa em a ni, kher kher a ngai ti khawm a lo ti bawk mai na thei. Ana chu, hun tek ter tak kara, hung ni na san chu hi. Ka nu Thangtuozo, vawisuna ei ṭhe ta. Le ka pa F L Songa. Diphu-a 1994 sorkarin lai hi a mi hung transfer an thawk khan ka lut ka suokna inpui taka ka hmang a ni leiin, ngir lo thei loin kan ngai a vawisun hin. Chuleiin ka hung ngir a nih a. Hun tawpna tak khang chang bawk a. Thlan tieng kha dar 12 an tia chu, inhmaw bek bek chuong naw ngai ta. Vawisun hi mihriem program ni lo, Pathien program a ni khawm a. Kawng kha chu mak khawm ka ti a. A dam lai khan, hospital-a a um lai khan, hang kan ka nuom a chu. Ka insung le khawm a zir naw reng ka hang kan hman ta naw a. Thiem naw kan ti hle a. Ka sawng khawma mi thiem kan nuom a. Chu lai zinga chun, hi Nu Thangtuozo hin hienga mi hang umsan hi na ka ti bek bek a. Thei lem chu ka nei nawh. Vawisun hi ni nal ding an ta. Chu lai zing chun, chu khela anni hi panga, kan panga fatu khawm an ni bawk a. Chuleiin chun, thaw thei ka nei nawh, hi a tawp tak ka thaw thei sun, kan sunga kan thaw thei sun tiin, Thangsuopun, an khawm kan ta chu kan hun kan hmang zo na, ka hmang zo na, hung nghal a ta. Chuong lai zing chun thil pakhat ka zuk hril nuom a, hi vawisun kan nu Thangtuozo, kan unaunu Pi Thangtuozo, Fangta Thangtuozo, kan rauna Lungtau Panamin thlaithleng kan siem a, chu chu zan tieng dar 5 vela fak hman dinga buotsai a nih a. Tu el khawm thlaithleng mi kilpui ding le. Chun, kan nu Thangtuozo, kan tana hei zingna thlaithleng mi kilpui ding reng Lungtau Panamin kan fiel cheu ti chu kan hre sang hal ra sa chun kan nu Mary hung sien la, a pul kum na nei kan ta kan hun kan hmang zo na, ti kan ta. Le, extra pahni la um a. Pakhat chu hmun hla deua hung an ni leiin la ko tum ei ta. Pu Siemthang Haflong a nih a. Chu zoa Upa Romawi. Lei Pu Siemthang Haflong. Lo pek sien la. Le, hi vawisun hi khan, hi kan ni Thangtuozo, a puhai, ka ring se te hai, nang tia. Hi keini hi kan na, kan inlaichin dan hi, hang thil met lang kan nuom a. Ni Thangtuozo, a nu hi ka pa a nih. Ka pa pa, ka puhai u renga upa tak a nih a. Leiin, hi a puhai, hi keini Manipur tlang, Parbung tienga um vawng kan nih a. Hi lai hin hmun inhnai kan um naw leiin. Hi lai hin pu bul taka, hi ka laibung ka siem a na khi khan, pu tienga hung ni ra. Ka lai khan pu chan changin, an mawphurna an lo thlak. Ema lawmthu kan ni sien la. Leiin, kei hi lai Haflong-a hin sawt rak khawm ka la hung um naw a. Leiin, ka pahai le kan hang inru tawh a. A ruong kil phak a iman le, lo va fe lai mi tia. Chuleiin chun, a ni ruong hi vawisun hin ka hung nawt vang vang a nih a. Chuleiin, vawisun hin, ka ni hi, ka thlak hla kei khawm hi lai ka hung inzin chang hin, a mi ngaina, kei khawm an ka ngaina. Ei chin laia lo inche ei ni a ni, ei khawm an hma khan chu, ei lo hriet bek bek ma ti ngai te ei naupang lai thawka ei inche ni ta lei khan hi lai, kan kawng thawka hin kan inhriet ching chauh a, Rachel hai khawm an, pu ka ni hi, mi hriet chingna lang sawn. Ei khan, vawisun hin, kan ni thina chung kha hin Pathien remruotna hi, mihriem dang ruol a ni naw a. Chuleiin, ei khawm an kan thlak hlai em em a, vawisun hin a chunga, a pu ka nina zara, puon hang kan kan nuom a, chuleiin puon dum hang kum ka ta chu chu, ka hun ka hmang zo na hang ni a. Doctor Nathaniel-in mi hung phone a, pale, ka pu hma le Pathien hma ngirin, hun tawite hmangin, Puon, Thangsuo puon i lo ding a ni aw, tiin mi hung phone a. Chu chu hun chu hmang dingin a ni a. Ama, Doctor Nathaniel hi Kokrajhar-a Medical College-a um a ni a. Zan hmasa zan khan a pi hi a hringna hi um sawt ta naw ding a nih. A hung a. A hung ang takin ka hawt a. A ni chu ning a ti a, mi chu ama chu Silchar-a tieng fe kirin Kokrajhar tieng. Darkar 1, darkar 2 lang hawin hung chun. Nak kan khanam. Ama chu an chu Kokrajhar tieng pat fe pei a, a ruolnu Koisuri a hung thei ram a. Tuhin Nathaniel, Doctor Nathaniel, a pi chunga hmangaina suklangna puon, kan nupui nu ang ko ka ti. Ama mi ko naw rawh a ti a. Khang ko ngei lang, ni pa hian ko lang, a ruolnuin ei khu lai zingin ka ti ang takin an lo thaw a nih, a hmu thei dingin nang thawn nghal pei sien la. Chu chu ka hmang sien la, ṭhang a tih. Le ṭha e, Pathien thu kha po kha organization le mimal le department hung inhriet fel chun nia. Khawp el, Lalpan let tam takin malsawm sien la cheu. Tuhin Pathien thu ngaithlakna hei nei tum ei ta. Pastor Lalringmawi, bialtu pastor, tuhin hun la dingin Pathien malsawmna changa hun la ding dai hei ko zawm ni ta raw se. Vawisun unaunu Pi Thangtuzo sunpui ding le tuorpui dinga tlanga u le nau kohranhai fe khawmin hieng lai hmuna muol bo khai lungsin khawm zat zat hmangaitu, lainatuhai ei hmu thei lawm ei tia. Ei ni el an Pathien an ka hieng hmangaina le lainatna ei suklang a ni ti hi ropui ei tia. Ei Pathien chunga ei lawmthu hmasa um sien la. Vawisun boruok thaw khawm sien lai, thuneina ṭhang naw lai zingin kar liem ta laia ei ni sang ni loin vawisun boruok khai chu a dei fa tak ni naw sien khawm hlawmin a ziehai um a, lawm em em a. Le hun lo fe dei ta, 12-a an tieng an pui man ding ti nia. Chu chu tlan tieng an thawka order thu ei dawng dan a nia, tun 11 le minute 33 hmang ni ta. Hmang sawt tum naw ei ta. Tin thu kohranhaiin thlamuongna thu cha tin program sita hin en chun laka. Ruong zal lai ta dingin a ṭangkai ta naw a. Nang le kei damhai ta dinga bik taka hril a ni hlak a, amiruokchu chuong lai zing khawm chun a poimaw tak ei maksan an sung le kuohai hi Pathien thuin Le ei dit dan chun Pathien thuin hnem sien la, thlamuong sien la ti chu ei hun ei siem dan a nih a. Amiruokchu thi le mangna lusunna ni hin lungril mumal ngaituona fiem khom nei lo a nih a, bik takin thina insunghai hi. Chun fekhawmtuhai sawt tak ei chungnunga Pathien thu ei sawt tak hang hril an khawm hi thil inhawi a ni naw a. Pathien thu vawisuna ei hang hril nuom chu Chanchin Ṭha Johan ziek lar em em el, bung 14-na chang 27-na chau kha ei suklang nuom a, chule Mathai bung 11-na chang 28-na kha. Le ringtuhai, ei vangneina le hamṭhatna, vawisuna ei unaunu ei ṭhe, Pi Thangtuzo, a thi hma deua a ṭawngbau hril le ngaithlak a lo um hai kha, kha bak kha thlamuongna dang um am a nih, hril khawm a ngai ta am a nih ti dingin vawisunin hang um a. Chuleiin chun kha kha mihriemin ei pek thei lo a nih a. Ei Pathien thuin khawvelin a pek thei lo a ti tak el. Kha thlamuongna ngei khan ei pi ei nu Pi Thangtuzo kha Pa Pathien thlamuongnain a umpui a, a fena ding tieng hre chiengin lungawi takin lawm takin a hang pan theina hi a sunghai ta ding le vawisuna hi taka kohran fekhawmtuhai ta dingin a insung chau ni loin nang le kei chu beiseina le chu ringtuhai chu ei thlamuong hle naw ding am a nih ti hi ei ngaituo sa hi a nih. Le Chanchin Ṭha Johan bung 14 chang 27-na, thlamuongna ka mak pek cheu hi, keima thlamuongna ka pek cheu a, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lunginzing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Keiin thlamuongna ka pek cheu hi. Kei ti theitu hi khawvel mihriem tukhawm ei um nawh. Kum 2020 lai ang khan ei ramin a hmel hriet ngai lo hri mak tak el hung inleng a, COVID-19. Chu chun a chin a lien, a hausak a rethei, ram ropui tak tak le ram thilthawthei tak tak hai khawm sawi hning le thlaphangin beidongin an um ti ei hriet a. Vawisunin America dam, China ralrin dam ei hril a. Chuongchun ei sung tawlawihai, mi ropui le hausa, ram hausa le thilthawthei tak tak hai khawm kha hri ṭium tak hung leng khan an thawtheina le an neinungna le an varna le an ropuina an do let chi ni naw a. Chu nek chun mi tam takin hringna a chan pha a. Ram ropui ei ti, ram thilthawthei le ei ti hai, ei sung tawlawihai khawm law dan an hriet naw a. An beidongin, an thlaphangin, chuongchun thlamuongtu ding hi an mamaw a nih. Vawisunin an thilthawtheina le an hratna do let ding ni sienla an do let hne ta lo ding a nih. Amiruokchu hi theina le hausakna le ropuina Pathien thilthaw do let chi ni naw zie kha ta khawm an chieng takin hmu thei naw a nih. Ei ram hieng tieng khawm a mi nuoi a, tuol khawm insung ngam lo, insung tak ngiel khawm, family khawm inbiṭha thei lo, intawk thei lo an ei um a. Ei ṭina ei thlaphang em em, mihriemin ṭina thina hi suol leia lut a ni leiin, mihriem fang suok a ni leiin, chu thina chu tukhawm Pathien a hringna ṭha tak nei ti hai khawmin thi hi chu ei tawpna ding hi chu ei ṭi seng a nih. A ṭi naw ei um naw, ei dam naw met le hospital ṭha, damdawi ṭha, doctor ṭha zawngin sak le thlang, ei neina popo, ei theina popo hmangin insukdam tumin hma ei lak a nih. Chuleiin chun ieng leia Pa Pathienin khawvela um sung hin a ṭhuoiruoihai le khawvela hmang sung khan voi khat khawm hi thlamuongna thu hi a hrilin puong langin um naw, amiruokchu thlamuong theitu, thlamuongtu an bula um leiin, anni a cheng zing leiin thlamuongtu an ngai naw a, ama kha thlamuongtu ni lei khan, amiruokchu anni lai um sawng thei naw ding ang leiin, van tieng laka um ding leiin, chuongchun vana lak tawma um chun, Isu chun hi ṭawngbau hi a ṭhuoiruoihai kuoma a hung hril lang an ta. In kuoma ka um naw ding a, van tieng lak ding ka um leiin, chuleiin chun keima aiin Pain thlamuongtu dang a hung tir pek ding cheu a nih, tiin chu Pa Pathien a inthawka thutiem pek dinga mi ti. Chu chu mawl chu vawisunin ringtuhai ei inthlamuong ding le thlamuongna tlak a nih ti hi vawitukin ei hriet lai zin hriet thar inla ei nuom a. Mathai bung 11 chang 28-a khan, nangni sinrim le phur popohai, maw, ka kuoma hung ro, keiin, iem a tia, chawlna lo pêng ka ti cheu. Keiin ti thei hi khawvel mihriem tu khawm an um nawh. Ieng angin ropuiin thilthawthei sien khawm mihriem an ni sung chu tawp chin, thei chin an nei tho tho a nih. Chuleiin chun kei ka nawm ti theihai khawmin tawp chin a um a nih mihriema hin chu. Chuleiin chun hi taka vawisuna ei Pathien thu ruok chu chawlna mi pe theitu, keia chun um inla, in sin in rimna bo a ta, in phurrikhai bo a ta, ni lovin, ka ringkawl bat unla, ka ringkawl in bat chun ieng anga rik phur inla khawm, in phur zo ding a nih mi tina a ni chu. Chuleiin chun vawisunin phurrik bo ei nei ṭhak naw, mani chan tawk senga, ei mimal nun senga phurrik le lungngaina le lungzingna ei nei seng a nih. Chu chu tak el chu Lal Isuin mi phur zo theina dingin ama chun chawlna hadam um leiin, chuleiin chun ama chu pan ding le nei dingin a mi ti ni chu. Chuleiin chun ringtuhai ei vangneina le hamṭhatna hi a ropui em em el a ni nih. Sakhuo dang bietuhai an beidawng, an lungngai khawma hnemtu nei chuong naw a, an ṭawngṭai khawmin dawnna an nei chuong naw a. Vawisun nang le kei chu ei lungngai beidawng khawmin hnemtu ding hriethiemna mi pek hlak a, lungawi theina mi pek a. Ei ṭawngṭai khawmin maw, lunglai, lungzing laia ṭhangpuitu var hnai zing Isu neituhai ni leiin vawisun thlamuong va um tlak de. Chuleiin chun a ringtuhai thlaphang ding le beidawng ei ni, thi ding khawm ei ni ti hi chu ei Pathienin a mi hriet leiin, a mi hmu pek leiin, chuleiin chun ei thlaphang nawna ding le thlamuong taka ei um theina dingin thlamuongna ka mak pek cheu a ti ni chu. Chu chu ei thlamuongna chu vawisunin chem chu iengtik huna mi ma i hmang ding hun a maw. Chem chu sun le zanin chel zing naw ti ni. I mamaw huna chem zawng i ta, i tuk ding, i sat ding kha a um phat phat le a hmangruo ding kha i dit ding a nih. Bazara, bazar kai fein thlamuongna chu a ṭul nawh. Khawlama beidawngna hmuna, lungngaina hmuna, thina zan thim ei tuok huna thlamuongna chu ei mamaw ding. Chu hun pha chun Lalpain thlamuongna mi mak pek hi. Ka mak pek cheu. Chuleiin chun eini a um zing a nih. Chu thlamuongna ta. Chuleiin chun vawisunin nang le kei ringtuhai, ei Pathien thu hi thlamuongpui tham a nih. Pathien thu ei ring si chun Pathien thu gui in tlak, hadamna tlak a ni zie hi hmu chiengtu vawng ei inbeisei. Chuleiin chun Chanchin Ṭha Mathai ziekin a lo ti. Ei khata ei phur zo naw ding tam tak inkhat pa khawm ei hau a nih. Amiruokchu chuonghai chu inkhatin phur dingin Lalpan mi ti naw a. Ama ringkawl batpuia chu ei phur rik tak hai chu mi phurpui dingin, ama le phur zo dingin Lalpan a ni chu. Khawvela hin iem ei nuom taka tin la, taksa hadam, nun chawlna hi mihriemin ei pamaw le ei dit tak. Chuleiin chun vawisun chu chu khawlam a nei a, tu'n am a nei a, Isu'n a nei a nih. Chu chu ei Pathien ei biek lai hi a nih. Chuleiin chun vawisun nang le kei chu neituhaia ei hang ṭhang bik e. Ei hni nei khawm, ei hni hlut hai nei khawm ni lo. Lalpa nang le kei hi naupa, naupa ang dit el a meng tlang el na ram dam. Hmelṭha tak tak le mi hausa tak tak, thiem tak tak khawvel an tam ve le. Khawvel company-a ṭhang dingin vawisun lai minin a tling khawm ei um dal thei. Ei hmel pieng zie khawm ni sien la, ei dung par khawm ni sien la. Amiruokchu van Calvary-a chun tukhawm naw um naw. A pan nuom taphawt an tling vawng a nih, an qualified vawng a nih. Va ropui de. Chuleiin chun vawisunin ei Pathien thuin thlamuongna ka imak pek cheu hi khawvelin a pek ang naw a ti. Khawvelin an theina, an hausakna, an varna hi an pui a chu. COVID-19 hri mak tak el hung leng khan chu chu kha an ropuina le an thilthawtheina, an hmangruo ropui tak tak hai an sawr thei chuong. In an intawm a, thaw ngaina an hriet chuong naw. Amiruokchu nang le kei Isu Krista inthawka thlamuongna neituhai ruok chu, chuong harsatna le beidongna kar khawm mi umpuitu Isu zarin ei thlamuong thei chu ti. Chu chu nun chu inchawk zo an naw maw. Chu chu Isu pek. Lawmin a ro. Vawisuna bik taka Pi Thangtuzo ei maksan, Reverend F.L. Songa le nauhai khawm ni sien la. Galilee-a ṭhuoiruoihaiin Isu rawia an intawl lai khan lawnga mak tak elin voi khat thil thuin ruo tuifawnhaiin a nawt vel a, an thlaphangin an beidong em em a nih. Kha tuifawn le thlipuihai kha en nuom enin en hai sien la chu an thi ding a na. Tuiin pil a ta, an lawng kha sietna tuok a ta, anni hringna chen khawmin hmang ding a nih. En nuomin an en naw a, ṭitnain an sip a. Chutaka chun anni lai Isu ve lo inve kha, kei thona chang an hriet kha an ta dinga damna a nih, an ta dinga malsawm, an ta dinga hringna a nih. Chuleiin chun vawisunin unauhai, Isu hi a hla taka um le, ei nia um zing a nih, ei lungngai chang, ei beidong chang, ei ṭit changa ko har hi khawm hi ṭul chang um hlak a nih. Kar chang ei ṭawngṭai a, Lalpan dawn ta naw maw ni aw, chang khawm hi ringtu nun hin voi tam tak i tuok hlak, ka tuok hlak. Amiruokchu ei Pathien hi a to naw nih. Kha taka ṭhuoiruoihai khawm kha ko ding an va hriet de. An laia Isu an va ko, an va kei tho khan, thlipuihai le ruo, tuifawnhai, mataro. Ṭawng a tam nawh, sei taka hril nawh, lo mataro tiin an mal a nih. Chuong bawk chun, vawisunin, Reverend F.L. Songa le sunghai khawma, Isu hi, ṭit lai khawma, ko huoi thei ding le, ama chau hi, Hi tuifawn inthoka mi sukrepek theitu, hadamna mi pe theitu, thlamuong theitu a nih ti hi hre thar ei tiu, ei hriet lai zing kohranhai ei nuom a nih. Leiin chun vawisunin nang le kei a thisena sawpfai nauhai hi Lalpan thlamuongna mi pek. Khawvelin a pek ang a ni naw. Khawvelin a pek chu maw, a sawt thei naw. Vawisun lawm i ta, zinga i lungngai tho ding, i ṭap nawk tho ding. Chuleiin chun Lalpan a mi pek chu chatuon dei a mi kawltir a nih. Chu chu mawl chu eini khawm ei dam lai nia. Chu thlamuongna chun ei thlamuong a. Ama ta dinga nun mi tum tak hmang pei ding ei sak a nih. Lalpan a thu ei chan senga ei thei ang hi lai chu mal mi sawm pei raw se. Lalna thlamuongna thu ta ei program ei lo ei chu. Chen chu ei program ei hei ding an ta a. Hla pakhat a lo um a. Hla lai sak dawin ei pastor in ei thlana ṭawngṭaina nei a ta. Chu chu hun tawpna ding a ta. Chu zoa photo session thlalakna kha a hung zawm nghal ding a na, kha tienga in charge kha Pu Zarmawi Keivawm a nih a. Kha ṭawngṭaina zo hun a tawp tak char khan photo session kha man hung lak a ta, kha tieng anga le a ko ang ang khan hi lai hin thla ei la lakpui ding a nih. Chu ei lakpui zo char chun thlan tieng ei fepui ding a ni leiin i mipui kha a fena ding kha hi bus a um a. Bus-a khan fe ngei ta. Ruong kha luk kha chu ei motor khan phur a ta. Chun motor te nei a thei ang ang khan inphur khawmin thlan tieng ei fepui el ding a nih chu chu. Announce ei puong ni sien la, tuhin hla ei program-a um angin hla Independent hla number 200-na khan ni ka hriet a, kha sak ei ta, ei sak zoa ei pastor-in ṭawngṭaina thlana nei zoin photo session in charge khan hun a lak zawm nghal ding a nih. Tuta ei hla sak hi, ei inthlanu Pi Thangtuozo a hla dit tak a nih ti kha ei hriet tum ei ta. A lung bawk leiin ei inthumna sawt ta leiin ei renga mi ring inpakna hma chu ei ta, ei sak zo a ṭawngṭaina hun ei sak zo raw se. Le vawisun, Pi Thangtuzo hi ei thuthlung hai vuongin, pila siem ei ni angin, pila bawktir dingin ei thuthlung ei hmu a. Chu dungzui chun vawisunin a chengna insung a mithi pila siem a ni angin, sung le kuo hai laia cheng zing thei ta naw ding leiin, vawisun a chengna in a inthawk le, tuna takin, ei Lalpa Silo hi, tlana ropui taka puia ei khawm dingin, pa le nau, pa le nau ten, dingin ka suk a nih. Ṭawngṭaina nei ding. Lalpa, kan lawm model vawisun se tak hai pek a, boruok nem tak kara hun ditum tak hai kan hmang thei kan lawm a, lawmthu kan hril che. Vawisun keini lai chang ngei ti kan hun ropui kan ti hi bak kan lawmthu kan hril che. Hun kan hmang sung an Lalpa, mihriem kan ni leiin kan lo suksuol, kan lo ngaituo suol hai, kan thaw suol hai hun chun i lunginsietna mi ngaidam dingin kan ngen che. Thu le hla tam tak hril le ngaithlak a um hai kha, kan ngaithlak a liem el ni loa kan nun mi siem ṭhatu le kan nun mi thlamuongtu ni dinga kan chan sunga mal mi sawm dingin kan ngen che. Vawisunin a bik takin ei maksan a pasal le a nauhai, tu le tehai nangin a thar takin i hrietpui ding le i umpuina tharin indawngtir pei lunginsietna kan ngen che a nih. Tlana program kan la hmang ding a um nangin mi ṭhuoi a kut hrat a, hun hai khawm ridum taka hmang lo thei kut thienghlima kan Lalpa Isu hmingin lawmthu hrilpui kan ngen che. Amen. Tu hi procession hi mi ta ei nei zo changin, kohran program a tawp ta an leiin, procession zo changin khawtlang hung kan chuong le ti. A hung chun hlan ni a ta, coffin-a siemin hlan ti an thaw ding a nih. Tu hin tu zar nawi te. Procession hi hmang ding a ni a. Pawl amanih, society amanih, mimal amanih, annawleh a nuom nuom hai khan, kan lakpui nuom hai khan, ka kuta, ka kuoma hung hriet tum na thang a. Hmasa takin, kan procession hi hang ṭan ding a ni a. Ei maksan a pasal le a nauhai. A bikin a pasal le a nauhai. A hmasa takin lang ko hmasa ngei ti. Lo ken deu unla. Pasal tu ding. Arrangement khawm a ṭul naw ding a kha. Intin lam, saw tieng sawn thaw inla, arrangement. Pu tieng. Oh, a pu tieng a na pu. Hi a blue a maw, ei hmai khat maw. Saw lai sawn dawm phei thei inla chu. Procession ei pan ding a ni leiin, tuin ei maksan a pasal a nauhai. Lang ti bi ei ti. Chawhai hung lang sum a lei ta, procession ei nei ding saw tieng. An mi hmaw deu ta leiin. Procession ei nei ding a ni leiin. Chawhai ka lo sum a lei ta. Tlangval hai hung unla, a kawng hi, intin mane. Tuhin a pasal le a nauhai. Saw lai sum maw. A tlangval hai khawm la, kawng hi khu lai khawm. Thlalak ding le dam sawn ding a ni leiin. Tlawmngaiin tlangval hai kha hung la thla. A hmasa takin a maksan a pasal le a nauhai. Ko hmasa tak ei ti. Chu zo char an lo ring theina dingin pastor, bialtu pastor, no local pastor, pastor hai po. Ti ei ti. A ṭha dan ding ang tak khan arrangement hang siem unla tlangvalhai khan. Hun a sawt naw dingin photo session kha ei nei zung zung ding a nih. Nang puong ei ti photo session a ṭhang dinga a pasal le nauhai, bialtu pastor le pastor dang, kohran committee, RPC, lo ning thei WMS, RPC Hebron le committee member po. Chun KTP, RPC. Chun Pu Tieng an thuka hung famta Pi Thangtuozo a unauhai, a sunghai, ti bik ei ti chun puhai. Chun Khawbung zuorhai. Chu zoa alumni. Chu zoa Lungtau farhai. Chu zoa Lungtau, Lungtau farhai man Lungtau panga. Chu zoa Lungtau farhai. Kohran committee zo chara khan a zawlpa le sunghai an ni ding. Tuhin a pasal le a nauhai. Ala tlangvalhai ka lung lo ko a sir zawng lai to je la tha ti. Khan a thlalak hi lai siem la. Tuhin, ama hmasan a pasal le a sung, a tuhai hming an ta. Chu zo tara bialtu pastor le pastor danghai. Chu zo a zawlpa le a sunghai. A zawlpa le a sunghai. Khan chun dik mak. Inga son langa, Jimson. Jimson langa. Ko zung zung ro. Ngiro, ngiro, a lang ma. Tigen ro boy. Ngan ro tala zem ko pe la. Ni ting. Anung en lo chan fu ngai lo. Kun to la si la ilak ti la ne. An lo. Next. Single an la, pui ding nung chun, jung la pui ba ka ding la. Hi zo sa bialtu pastor, la pastor ba. Hai. An lang lo ding a ni ka sim ka. Sim ka ngir. Nang ni ka chu suk ta no in la ne lan no. Three. One, two. मेरा पापा चला गया ना। Hi zo sa pastor hai. Pastor um hai kha. Pastor, bialtu pastor, Thangsai. Chu zo chara. A zawlpa. A zawlpa i sungkuo. Pastor. So. Rosalind. Pastor hai, pastor hai. Chung zing taru nang ni chu. गरम होगा तो। Pastor hai, zo chara hin. A zawlpa hai. Sung. A zawlpa hai sung. One. Reverend F L Songa a zawlpa hai sung. Hi zo chara hin, no? Pastor hai zo chara hin. One, two, three. A zawlpa, a zawlpa sung. A zawlpa sung hai. A zawlpa sung hai. Hi zo chara hin kohran committee. RPC. Local committee. Hi zo chara. Kohran local committee. Local committee hung lo. One, two, three. Oh, an zo le. Next. Next. Pu Timung a ruolnu le. Pu Timung family. Pu Timung family. Sir mama, nang ding ma. One, two. Hi zo chara hin. Local committee. An la hung. Timung family. Hi zo chara hin WMS. WMS. One, RPC. Two, three. Lenzo. WMS nu po po. RPC nu po po, WMS po po. A dawt a ding lan lo nghak. A dawt sara dingin committee member. RPC nuhmei pawl committee member. Nu po po, nu po. A hnung tieng khawm khan nir thei, hnung tieng khan. Koi naw, la mei mel. La mei mel. A hnung tieng sawn la va ngir thei naw maw. WMS nuhmei zo changin committee chu, committee member. One. Committee member hai. Le, zo. Committee member hai ni chu. Committee member, committee member. WMS. WMS committee member. Hi zo a. Hi zo changin. Samtapi Thangvel. One, two. A sanghai, a sunghai, ti be ti Pu Tieng an thawka ngai ta. Pu Tieng an thawka, Pi Thangvel. Next. Pi Thangtuozo. Ka ti suol. Le tu ham tun. Pi Thangtuozo maw? Pi Thangvel, Pi Thangtuozo. Thangtuozo. Unau ha, Pu Tieng an thawka ngai. Ka tawng suol, ka tawng suol. Ngai dam lo. A khan a puk ta. Hi zo changin Lungtau Farhai. Le hung en ro le. One, two, three. Naw khat nawk. Lungtau Farhai zo chara. Oi, ta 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 ta, an um ta November. Hi zo changin Khawbung Zuorhai. Lungtau Farhai zo chara Khawbung Zuorhai. Lo ring ro. Khawbung Zuorhai, Lungtau Farhai zo chara. Khawbung Zuorhai. Khawbung Zuorhai zo chara, alumni. An lo ring theina ding. Tuhin Lungtau Farhai ding an ta. Hi zo changin Khawbung Zuorhai. One, Khawbung Zuorhai. Two. Khawbung Zuorhai zo chara. Alumni. Alumni hai. Khawbung Farhai. Khawbung Zuorhai ko ro. Alumni hai kha lo ring ro. One, one, two, three. Lungtau, alumni tu, alumni. Alumni, alumni. PWMS man ni o. Pu Chhung a maw, Pu Chhung te. Pu Chhunga. Pu Chhunga. Khawbung. Khawbung Laibung. Khawbung Laibung. Thar khawm ni hai sien la, Laibung khawm ni hai sien la. Hung po po hung ro. Khawbung Laibung Far. Pu Tieng an thawka hung dam. Hi zo char hin. One. Pi Rachel a ruolhai. A fe ro pu. A tawpna taka dingin Pi Rachel a ruolhai. Pi Rachel. A ruolhai, lo um reng la. One, two, three. Hi zo chanin Pi Rachel a ruolhai. Dodo, come on, Dorothy. Dorothy le Eva. Hung ro le. Pi Rachel le a ruolhai zo hin photo session ei suk tawp ding an ta. Tlangvalhai kha. Kung. Laldinum. Laldinum. Hung ro se. Pakhat ei la nei a, Girls Hostel hai. Girls Hostel hai. A tawpna taka dingin Girls Hostel hai. One, two, three. Ha? Girls Hostel hai. Fe ro le, fe ro, fe ro. Girls Hostel, Girls Hostel. Hi zo char hin a tawpna taka dingin. Ei ngeitu tak. Pasal le Pu Dangthangsalo an pahni. Thlalak nei ta chu chu tawpna. Ala ro sang hai su mo. Fe ro, fe ro. Fe ro, fe ro. Ala ro sang hai su zo char hin. Pasal. An zo va va ta sin. An chu chu. An tawpna. One, two, three. Pasal le chau. Papui le an ni chau ding. San hnai deu me kan van la la. One, two, An le a zuorpui nu a hung ve a. Zo maw? Ei zo, photo session chu ei zo. An ta. Kan tlangvalhai khawm um la, khawm hi kil ngai ta. Motor. Khawm ngai ni. Zem, hi i lo chawi el ding. San chu. Chu chu ti. Live zing si la thak dan lo in ti ba. Bui tla in do. HYA motor. Hi hin a phur phei ding a nih. Tan tieng saw fe ding a ni, fe naw ding a ni a. Lungṭau far hai. Ka bei tawp el a ni ka khatin. A fe ding hai bus an lo chuong ta a. Motor khawm a tam khawp el. Ding hai khawm. A sung tieng hai la ngai de. A um, a um. Power bank kha chu i pai ding naw. Saw tieng saw va sil. Kumar ji. Kumar ji. Hei live a nih. Live. Le, home naupang a lo thlirtu dam ei um chun chu ei compound an la zuk fepui el naw leiin compound hostel hai lo en ei ti aw. Va hi boys hostel hlak khan a tuhin girls hostel an um ta. Ei live lai lai remchang ei la ngai te. Ei playground field kha ni. A hla met leiin saw tieng saw girls hostel, girls hostel Venwood Home ei ti kha. Chun lai, hi lai hi dining hall kha a. Hi dining hall le inkhat hi va girls hostel inkar lai khan school higher secondary building thar an bawl an ta khu. Chun hi dining hall kha a. Chun hi boys hostel hlak kha a nih. Chun manager le uncle supari hai umna kha a na. Khung lai khu a hma Sir Chonga hai umna hlak kha a nih a. Tu hun chu Pu Ton hai an um ta. Khu ina khun. Hi uncle manager le supari hai umna kha a nih a, tu hun chu midang an um ta. Tieng saw, tieng saw biekin a nih a. Hma biekin hlak kha tuhin Karbi haiin biekin thar an bawl a khi. Khi khi biekin thar. Karbi hai biekin a nih. Tuhin an fe suok ta ding a nih a, hi chena hin ei live ding ni sien. Thlan tieng chu a remchang hmel naw in an lang leiin, ei live hi chen ei suktawp el ding. छैन दिदी? An ei fe dawk tum mek chu an ta. Zewa. Khan chung. Khat. Yung live pei ding am a ni? Oh, pei ding, ma ding. Scooty in kong hmu dal ding che. Okay. Oh, so ba ka ta kip. Itu mo thung topal ro lai hun. Ha, dam, dam. A hnung motor ei tlan. Kot har. Ei lo nghak ding lai khan. Lai khan, lai khan nghak ro. Tuhin kan innghak khawm mek a, thlanmuol tieng pan dingin. Ei hnung tieng motor hai um a. Mate te suk ruk le, mate. Chat ruk le, i ma hung khat nawk ni. An dam ten sung nawk ta, lai. An tawk fe ro che. An fe ro. Ei flag dum hang hei khai a maw. Fe bel ro ka te, motor la tam ta lo hang te. Orang. Oi, a block um naw, in inzo an ta, kan nghak cheu a nih. Ni raw se, kan fe pei pei an ta tun. Fe ro. Awle. Ni raw. Ni raw se le. Awle. Ei nei ta. Kan ti ma. Kan ti. Seat belt ka thaw ta. Ka thaw ta. Sandam, sting mi hmuan dala pakhat. Sting. Oh. Ka GPay khan a um de naw. Suma ka nei a khan. Poi naw. Hrat met el. Ei hrat met a, ei hnunga mi an mi hnu phak naw chun. An hung hrat el ding an lo. An hung hrat el ding ti ding lo. Nak. Saw te an kik ṭam tawl an ta. Thingran mi hnawt phak a, dang mi hnawt phak, an la tam, an la tam el. Oi, kha la. गरम है रे, गरम। Lum lua. Fer, fer, fer. A su im, su phal thiem naw. Coffee. Yeah. Ṭha, ṭha, ṭhang ding le. Thlamuong takin lo um ro. Kha glass ka keng her kai ka tala. Kha her na um kha. I hma kha. Nang in lo, nang le, nang i lo in. Oh, Alcaraz zel. Hmanga kan ngai ta. Lai kha chu pakhat char zuk sisa zo hai sin la maw. Thir kha. A siem hman an siem ka ti. A hman an phur ro ne. A siem hman an la siem a ṭha. Na chu pa sa lai da pa fit ron hmel lo maw. Lai dan ne, ka dan ne. Vana khan a rim a na chu. Ve ta. Ve. Rim na maw. A rim a na ni aw. Ei hnung char na maw. AC ko on khomin a ṭangkai naw. Te hong khomin ṭangkai naw. Light, light khom pek tum chung naw. Oi ve ta. Rim hi chu, ei rim hi chu lo sin. Lai fe khawmtuhai hi. Nang le kei khawm hi ni hu hi hun hi ei la tlung ding a na, hi zan thim hi. Hlan khur hi iengtik amani chu nang le kei khawm vui liemin ei la um ding a nih. Amiruokchu ei hril angin hi ei tawpna ding a ni naw a, ei la tho nawk ding a na, van taksa changin. Chu tho nawkna ṭha ei tho theina ding chun vawisun dam lai ni hin buotsai hun Lalpan a mi pek a. Chu hun eini khawm tho nawkna ṭha ei tho seng theina dinga inbuotsai dingin vawisuna lai hlan khawmtuhai hi ei inngaituo thar dingin ei nuom em em a nih. Chuong tak chun vawisun ei unaunu Pi Lalsiem, Pi Lalkir dinga vuia um mek hi nikin nia Lalpan a mi thienghlimhai hung ṭhuoi huna tho nawkna ṭha ropui taka tho nawk dingin kei Lalpa siehlaw Pastor Lalringmawi hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Hallelujah, Lalpa lawmthu kan hril che. Vawisunin Lalpa, i thu i mi maksan pek hi thlamuong um em em a, lawmthu kan hril che. Hi vawisunin kan nu kan pi kan ngai em em. Amiruokchu Lalpa kan thuneina a ṭhang naw a. I thuneina i kuta um kan ni angin a dam chen dinga hi hringnun i pek chu zani lai khan nangin i lo suktawp a. A neitu, a hmangaitu, sunghai neka hmangai lemtu ang sunga chatuona chawl ta dinga i mi lo ṭhuoi pekna ram kan ngaituo ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Chu ram chu vawisunin a bik takin ei maksan a pasal le nau le tehaiin thlira dam lai ni an hung hmang theina dingin nangin an kuoma inpuong pei ding le kawng tinrenga ṭhuoi umpui ding kan ngen che a nih. Vawisun ei lai unau fe khawmtuhai khawm Lalpa, keini ringtuhai kan hamṭhatna kan vangneina Lalpa, hi thlan thim hi kan tawpna ding le kan boral sawngna ding a ni naw a, nangma zara beiseina siem pek van Jerusalem chu nikin nia a neitu, mi hmangaitu Isu chu Lalpa a mi lo rawt khawm ding a na. Chu huna tho nawk dingin vawisunin hi i mi thienghlim Pi Thangtuzo kan vui hi nangin mal hung sawm la, hi taka fe khawmtuhai khawm hi hun kan tlung huna ropui taka keini khawm nangma kan tho thei dingin inbuotsai hun ṭha mi pek sung inbuotsai thei dingin nangin i thlarauin kan renga kuoma thu hril tharin kan ngen che a nih. Vawisunin Lalpa, hi kan unaunu thina le inzawmin a sung le kuo i maksanhai nangin theinghil naw la, an ṭul le an poimaw ang peiin taksa le thlaraua nangin hli khua i hmel varin hmutir zing ding lunginsietna kan ngen che. Vawisun huna thlamuongna mi petu ei Pa Pathien kuoma chun ropuina, chawimawina, thilthawtheina inkhumtir um sien la. Vawisun ka kohran nauhai tho nawkna nia tho nawkna ṭha ei tho seng theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu in renga chunga le bik taka sung le kuoa hung tharin hung tlung pei raw se. Amen. Nan ram ro zin. Sting dam nei nei. Hawng thei naw maw? Kutin hawng thei naw maw? Han hawng thei maw? Kan tok ding, kan tok ding, kan tok ding. Line lawm rawh, an khat ding. Hung ro hi va. Hi tieng kai ro. A sting dawn lai la zuk la ngai de. Ma. Hi tieng en ta la. Khawm, hung en ro le. Hel hawl a mi ni, hel hawl. Pepsi mai du le. Hung ro, hung ro, kha kha, va chuk bui ding. Sut. Sut tu mani o. Kan chung chak kan nu tin kan duk ding. Ro ti ting. Tu mi lo feel khawm le. Mi feel ve naw ve. Sa ve re. Van lar, van lar de mi. Van lar de khawm feel am. A dawn lai zing khawm a la chak sa maw. Ka la du. An ro, khu va tui zu pawl sa ro i duan le. Tui zu pawl sa la. Naupang Sunday School. Finance sir sum na. Ni ni photo la lam lo ding. An lai sak lo ding. Neymar style ka thok. Football skill maw. He, pa naw deu. Hui ta deu. He, hui tan te kan na ti tan. A tui ka far tleng i ring deu mong ting i. Spider in seng a te, Spider-Man in chang. Spider-Man le. Khing tieng khan thaw ro, khing tieng khan. Khing tieng khan mai thaw ta. Ka ngaituo ring ka naw. Ang thu ding che ni. Am. Ti ka man zo ding. Central level-a min ti ding a na maw. Model a lo ṭhang kha ngir char char ni. Jim le a u Karen. Midang tutum. Tutum. Insung, Karen va fe rawh. Tutu ma ṭhang ding va fe nawk pei ro le. Steffi khatin. Ngambung. Esther, lo la, lai ho, so thla kan inlak ve ding a nih. Kan tam tam ding hi lai ve la, la. Oh. Ufin. No, Alumni Association. Ka lak, voi khat chau ka lak hman a. Ṭhang ro, Lalbitum nang khom. Lalbitum va ṭhang ro. Ṭhang ro, va ṭhang ro, Unden, va ṭhang ro, Kiran, va ṭhang ro nang khom. Please. Thank you. One, two, three. Timothy. James. Kei kiem met ro, kei hnung met ro. Saw tieng. Hung khai la. Kha po kha, ei hung live thei an ta. Suk tawk phawt ei ti le.